Websong jotono lamsogo hamsongma kothoma kokthei entertainment channel ang nongni logi tong nongni bukhuk pirikha deporma tin rok no kaisa saire sawi khanarinai norok no saire sawi khanarinai sikang norok no kaisa kok sawi khanarinai gobangma borok nano anjani love story share khainani hinai comment rok khlaika hangke contact number rok sano ani ang ani contact number ang comment ri mangalak description number ri mangalak tamgo problem nai nong ni bakya kaisa tamnai group tisaka group khaika gai norok whatsapp group bo norok joining phaimano angte angbai malai mano noni white promotion khaimano tei noni gobang ma link share khaimani video ni getai obore boya noni love story rok share khaimano te help khaimano te resap mungni bisingti bor sabi mano je resap nam sungnai rok bor sabi mano phaiye description o WhatsApp group ni link jak tongon ro angry joining phaimano genro khnawi tongdi punan simi paithe jara o sairino nono online no go bukhango nono text khainani nono online no go bukhango nono text khainani haipano bokkhorgo wanchungma phayo nono text khaike ne ignore khairiwane hene call khanya to musungo nono haipano nang WhatsApp no ani call receive khaini bagai khanya musungya call khanya to musungo nono haipano nang WhatsApp no ani call receive khaini bagai khanya musungya sungna musungo nono kaisa sungmung nang ano hadi hamjako kiriwo sungra gya obakhawa walchuma phayo ano kare nini kobuni hamjangma tongo hne kobor no angai thangchiwana nini bagai nono hamjangma hai kebono hamjagyako